Они у нас ее. Всем привет. Продолжается моя реакция на казахский сериал. Но мы будем здороваться на корейском, почему нет-то? Да. Третья серия получается о Suki Kim Stories. Я уже не знаю до сих пор, как переводится. Неважно. Неважно. О, блин. Какой-нибудь СТВ. Чего? Я ничего не нажимала. Что? Это реклама, видимо, мы поздно. Благополучно выскочила. Что-то... Записываться, не записываться, нифига не вижу, даже в линзах ничего не вижу, поэтому тяжелый случай. О, как они надоели тут все со своим ремонтом. Все, успокоились? Я надеюсь, не очень хорошо слышно. Не скребитесь по моим трубам. Это мои трубы. Да. В общем, погнали. Не обращайте внимания. Это шизофрения. Я надеюсь, вам не слышно то, как они стучат по трубам. Скребутся там что-то. Какая прекрасная погода, блин, за окном. Ёпрста. Раз, два, три. Салем Мика. Так, тут непонятно, чем закончилось, поэтому сейчас будем смотреть благополучно. Мистер Басевер, мистер. Блин, успеет, не успеет. Такой позор. А, пришел. Бастайық? Иә. Жалпы менің жобамның атауы сенің жаныңда. Сол жобаның мақсаты халық арасында махаббат бар екенін дәлелдеу. Басында біз конкурс ұйымдастыратын боламыз. Сол үшін біз қызықты видеоларын іріктеп алуымыз керек. В наглую такой флиртует с ней там специально, что ли? Ну или просто бесстыдник. Бесстыжий. Давай, держись. Не стоит он твоих нервов. Өзіңе сен. Бүгін ештеңе болмайды деп едің. Сюрприз! Табыс. Покушать приготовил, когда он все успел. Суши. А, купил просто. Презентация бүткенше екеуі жыныма тиіп бітті. Не айтқанымды тыңдамайды. Жыртың-жыртың еді. Я, кстати, не смогла сделать кексик, потому что у меня нет молока дома. Пришлось заказать его. Надеюсь, привезут часам к 5 хотя бы. Тогда я смогу сделать тесто. Бір жыл. Бір жыл мен бақыты болып жүрдім. Ол да мені жақсы көрді. Ал қазір Аделимен не істеп жүргенін қараш. Мүлде бөтен адам сияқты. Мен істедім оған сонша. Оған бола көңіл күйін түсірмеш. Әлі ақ ертең алдыңа келіп кешірім сұрайтын бол. Только поздно уже будет. Сен жылатқан үшін өкінеді әлі. Когда он придет, тут ей он уже не будет нужен. Болды, не жылама, қой. Не еш жылап отсын? Марат үшін жылап тұрған жоқпын. Жай, көзіме бірдеңе кіріп кетті.
Маленькие глаза слезятся. Так, давайте берите себя в руки и мстите. Да красивая ты, красивая. Даже такая милашка. Марат, Марат, деп, өзіне қарамай кетіпсің. Сен қалаған жұлдыз осы ма? Давай, бери себя в руки. Пусть он жалеет, а не ты. Олай болмайды. Бірдеңе істеу керек. Тұрамыз! Тұрамыз! Бетімізді жуамыз! Олай менен қашпаймыз! Жүгіруді бастаймыз! Ой! Ой! Жынсың ба? Таатпай қуасың ба? Бірәсесің ба? Бар, өзің жүгіріш! Сен еп үй жама кемей жатасың ба? Үй жанып тұр. Сен сияқты бақсып, шеріп жаттай. Нәм, нәм, кей! Бүгінен бастап, біз жүгіруді бастаймыз. Я, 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 аха, аха. Давай! Аха! Ой! Ой! Кет! Ну-ка, недовольный ребенок. Высокий. Или она такая маленькая? Жүз елу метр жүгірем деген қайда? Бүгін 100 метр, ерден 150 жүгірем. Ода қайтық. Ты самое часто, когда ты никогда не занимался спортом, но решил преодолеть сразу спринтерскую дистанцию. Кешіріңіз, Ильяс. Банк сізге миллионға отказ беріп жатыр. Максимально 200 мың теңге ғана беріледі. А че отказ? Нормально мен төлеп тастаймын. Айлығым да нормально мен. Жоқ, мәселе онда емес. Просто кредитная историяңыз әзірше осы сумын алуға ғана рұқсат береді. Так. Аласыз ба? 250 мың ба? Иә, 250 мың. Иә, алам. Жақсы, 3 айға бар, 6 айға бар, 9 айға. 6 айға. 6 айға. Он что решил, она думала? Сейчас все деньги проиграет, блин. Мен, көпі машина ма? Е? Қайдан алдыңыз, ақшы жоқ деп отыр едіңіз. Егер Ильяс бір нәрсен қаласа, соңына жетпей қоймай. Күшті, сіз. Дұрыс болды қайта, анаған қайта-қайта кофені тасып, жек сұрын болғанша. Главное, чтобы он не прогорел здесь сейчас в этой ситуации. Ажа! Переживать за него начинаю. Сикош. Совсем похудел. Бәрі сен қам ба? Да, да. Рахмет, Базеке. Смешно так. Базеке? Ау? Бұрау біздің кофе машина ғо. Әрине бұстыға? Жоқ, бұрау біздің ұрланған кофе машина ғо. Ұрланған нес? Я мен танып тұрмын, біздің баяғы кофе машина. А, он ее, получается, выкупил в ойты? Сен қайдан танып қойдым. Ана... Мәк, аз айтсам ұрсасы қо. Айт бол. Ана бірінші күні мен келіп едім ғо. Иә? Сол кезде бүйтіп кофе машина бүйтіп чұқылап, чұқылап тұрдым да сырып алдым. Содан қазір танып қойдым. Сейчас он полиция позвонит, да? Те сообщат, кто
Оңбаған телефонын өшіріп тастапты. Сол көшеде кетпей қойған қанша рет түсті? Қысқасы болса, сондықтан ісімім конкурсы тезірек ұйымдастырыңдар. Сосын почтаға маған видео жібересіңдер. Қалғандарыңыз сол конкурс жайлы Инстаграмға пост салыңдар. Пупсики не могу. Ну да, не стержишься. О-о-о! Мне? Саған сыйлығым бар. Бүгін дүйсенбі емес қой. Түсінікті. Саған сыйлық керек емес қой. Жарайды, деппін мен. Жоқ, тоқта. Әрине керек. Кір. Қазір, мен саған ең керемет кофе берем. Сені бүгін жұмысқа ұйқылы ояу кетіп баратқанын көріп, өзімнің кофемді алып келдім. Дәмі сондай керемет, енді айта алмайым, қазір өзің көріп. Сен кофе машин алдың ба? Иә. Құттықтаймын. Рахмет кофеге. Сонда сен... Менің қызым сияқты қуанып тұрсың ба? Кеш дос ретінде айттым ғой. Кездесім шам. Кімді сен жүрсің көшеде, шамдарға жанған қарарсың, шалқып бір жүрген шақтарды, гүлмол еске аларыз. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Ебәреге бағынмыз бе? Не? Іштеңе, кімге кедіңіз? Не үшін кедіңіз? Мен вакансия бойынша келіп едім. Жұмыс бар деп айтқан болады. Вакансия жоқ. Қалай жоқ? Маған бүгін ғана бар деп айтты. Мен бүгін хабарластым. Сол үшін ол жерге келіп тұрмын. Сіз бояным сыланып келім дегенше алып қойды адам. Секош. Сәлеметсіз бе? Секош, кімді алып қойдың дейсің? Менің есім Меруерт. Бірақ сізге қиын болып жатса, Мика дей берсеңіз де болады. Иә, Мика. Сәлем, Мика. Секош, кімді алып қойдың дейсің, айтшы? Жай әшін әңгіме ғой. Жай әшін әңгіме емес ол. Сізге орын жоқ, бізде официанткалық жұмыс жоқ деп айтты. Сіз кете берсеңіз болады деп. Дәл осылай айтты. Алып қойды ғой дейім деп айтайын деген негізі өз ғой шатастырып жіберген. Болды, Секош, ашуланбай, иә? Резюмеңіз бар ма? Иә, бар, мені көріп шықсаңыз болады. Түсінікті. Менімен бірге жүріңіз. Так, они явно будут. Ругаться, скажем так. Көрістім мен саған. Так, столдың үстіне қағаздар дұрыстап жинастырып қойыңдар. Қалай болса солай жатпасын. Аделя, бар дайын ба? Шақырдыңыз ба? Жұлдыз, жобаңа үлгермей жүрген сияқтысың ғой. Роза, Аделя. Жаныңа екеуін қосып берейм. Жоқ, әуре болмаңыз, мен өзім үлгеріп жүрдім. Жолдыз, айттым ба, болды. Нечо, бір-бірлерінен тәжірибе алып үйренесіңдер. Я, мен өзім үйретем қыздарған. Жұлдызға қарағанда мен шетелде жұмыс істеп келдім. Көреміз, кімнен үйренетін. Бастысы бәрі дұрыс болсын. Болды, болсыңдар. Менен үйрене, мен жұлдызға қарағанда шетелді жұмыс жасап келдім. Саған осы парадист болу керек, негізше. Онда көмектің не керегі бар маған? Мен әп бай-бар жұмысымды жасап жүрдім. Мені моделі бұл. Нервім әдей. Так, мило сердится. Әуре болма, қойыңыз, мен өзім жасай беремін, қой. Как будто мен сол жұлдыздың жобасында жұмыс жасағым келетінде. Марат, мен саған айтып отырмын.
Қандай жоба? Өзің жасай берші. Ол менің емес, жұлдыздың жобасы. Жанымызға Роза дегенді қосып қой, деген үшеуміз бірге жасаймыз. Жақсы емес пе? Опыт жинайсың. Қайда опыт, Марат? Мен и так өз жұмысымды жақсы білем. И вообще, сен неге мені, мені сондай адамдармен отырғызып қойдың? Она быстро, мне кажется, мозг-то съест. С таким характером. Алып бер. Мен ондай профессионал еместермін, отырмайым. Шона Роза деген сүйтіп деп. Мен жұмыс жасай алмайым олай. Оны сосын көреміз. Көрме. Тауып бер. Не қарап отырсың? Жай үтіпті отырмын. Әсен жай көрме, тоқты немде. Еп, кезінде апам айтушы еді маған. Сен бүгін бірдеңе істеуге ұмытып кеткен осы ма? Жоқ. Бірдеңе істеу керек пе, да? Конечно, істеу керек еді. Үйдің іші болса шаң-шаң қарап. Масқара. Бүгін апта сайын бұл Жоқ, Ильяс, только бүгін емес, пожалуйста. Қараш, қандай жақсы күн. Түк істегің келмейді. Істегі келе ма, істегің келмей ма, бәрібір. Бүгін уборка по расписанию. Давай, тұр. Өй, тұр. Тұр, дейін. Өй, тұр, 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 тұр. Қой анда. Жай. Жинал анда. Адама тыныс жатуға мүмкіндік бермейсің. Жатасың әлі. Жас кезде жұмыс істеу керек. Жина, тұр. Кел билемедік бе бірге Серігі жоқ аққудай Неге бірге өзің тұрсың мұнда Бірге самғар бірге Кел билемедік бе бірге Серігі жоқ аққудай Неге бірге өзің тұрсың мұнда Бәсірмен мені кәл сөйлесі Бәсірмен мені кәл сөйлесі Жақында кел бүгін мен сенің Кел билемедік бе бірге Серігі жоқ аққудай Неге бірезің тұрсында Бірге сауа бекі Кел билемедік бе бірге Серігі жоқ аққудай Неге бірезің тұрсында Бәсірмен билік әтсілесі Жақында кел бүгін Қараш қандай кішкентай болғаны Иә, мына кезің әлі есімде. А, менде тағы бар ғой. Қайсы? Қайда? Мә, мына жерде әдемі екенсің. Рахмет. Өй, тоқтай, өй, мынау сен ба? Иә, выпускнойда ғой. Тоқта, мынау шарик қой. Иә. Әлі тұр ма? Папа маман бағы жүр ма? Жоқ. Өліп қалды ол байғыз. Жақсы әйтеді. Иә, әйтеуір қасымыздың айналысы тұрып шықпайды деді. Помнишь, анам? Мен велосипедпен жүріп кеткен кезде артынан қуып, құлап қалған. Сол кезде есіңде ма? Иә. Оны қалай ұмытасың? Арыққа бұл ішетін ғой. Үсті басын бәрі бұл іші мамам орысып. Қарным ашып кеткен сияқты тамақ істейміз ма? Кеттік тұрайын, ә? Опа!
Ауа райы күшті болып тұр, е? Бірақ бұған кейін салмайтын шығамыз, е? Неге? Өйткені мен бизнес семинарға барам. Жаң, кафе, ресторан дегенде ол. Біраз нәрсе біліп қайтуым керек. Сен, онсыз да көп нәрсе білесің ғой. Ақшаңды босқа құрпасаныш. Енді жо-жо. Артық білген зияны жоқ. Қайта өзіме көп білген жақсы. Жай дүйсені болады, деш. Енді соған бола көңілген түсірмеш. Менде бір керемет план бар. Менің есімесімді күт. Окей? Окей. Ма? Не істеймен мұнда? Күн суық болып тұр. Ертең ауырып қалсаң жанды шығарам, Ілияс. Всек не могу. Это резко заканчивается серии. Спасибо огромное за просмотр. Всем пока.